Sam mung Muse Pansai mare na mung shawa ni hpyen yen nga ai jarit marang hku Miwa asuya ni kaw na jarit wang nhpan kum pat kau ai re lam na chye lu ai. Jarit marang gaw hpyen yen mung masha marai 1400 jan nga ai rai nna, ndai hpyen yen mung masha ni hpe karum jaw ai lam n nga ai sha n-ga, Miwa hkran kata de n mai shang na hku jarit wang nhpan ni hpe lawan ai hku shakum kum pat kau ai re nga nna, ginra masha langai tsun ai. Hpyen yen mung masha ni gaw August shata praw kaw nna, Myen hpyen dap ni hte MNDAA ni kaw nna gasat gala laja lana byin ai majaw, Miwa mung jarit makau kaw hpyen yen na nga ai re. Ya ten dat hpyen yen mung masha ni hpyen majan tsinyam, ana zinli tsinyam hte hka hpyen tsinyam mung hkrum sha nga ai nga nna matut tsun ai. Ya hpyen koi yen nga ai hpyen yen mung masha ni gaw, lai wa sai 2011 kaw kalang, 2016 hta kalang hpyen koi yen ra ai rai nna, dai ning hte rai yang, Miwa mung jarit mayan kaw hpyen koi yen ai gaw, masum lang rai sai hpe shi saw amun tang madun da ai.